Phung kaham jotono no hingkai ani bagui phung hamya hingkai ang kaisa kok sanani bagui video khaikha hingkai ani Facebook page rogono rok nukbai khana hingkai YouTube page rogono rok nukbai khana hingkai ang tini samani karon hingkai ani kaisa batija darani bwsla okra hingkai ani batija khai ani batija okra hingkai bo tini shilong o kam khaina hinthamani bini langma aroni arikha hingkai bo achaimani sal hingkai 2001 hingkai tarik hingkai 3 tarik 4 mas 2001 o achaikha bo hingkai tini bini langma arimani sal hingkai 26 tarik 7 mas 2024 hingkai bini tabuk total boyas wngtongoi kha 23 bochor plus ta hingkai 23 bochor plus cholikha hingkai haifano chwng bini mang kwthwi tui malaiya kho tini 30 tarik wngtangkha 26 tarik o wngkomani hingkai tini 30 tarik wngtangkha chwng tui maya kho sombobo to tini rogo gari kakha hingkai khwna rogo sokpaiya no asha tongo sini hingkai bini mang kwthwi no tuna bagui chwng chaitoklai tongo hingkai taksa jo tui malaiya kho hingkai je thanai rok bo tunani bagui khub chesta no khailai tongo hingkai chwng kisa let thamani karon hingkai chini thani rang puisa kisa kom wngma bai aboni bagui kisa tui maya hingkha luku rok kisa misa chubukha chubukma rang rok bai no hingkai tai kisa misa wngkha khaiui tulainani bebosta wnglai tongo hingkha mono hingkai thwinai cherai hingkai komo hingkai norok nukha bini chehra komo rok hingkai chwng tini obono bini langma chongmani yagulo bini phala kwthar tongthung hinui jotono kisa suri baidi jekhini langma arikha to chwngto bono nukliya hingkai tabuk bini phala rok jekhini tongo hamui tongthung aswng masa ayang masingo yang masing hamliya phano ayang masing phano hamsitung hinui rogo chwng ma uansugo bwkhao ta hingkai ang joto kok rok aswk saimaya wngtong hangbo mane khub mane wngko tongo mane ani jotoni darani bwsla okra ani batija okra hingkai ang mane aswk kok rok sanani wngkoi phaimaliya mane bwkha kosto nang tongo hingkai tobo kisa wngko tongma ba social media tongma ba hingkai ang kisa ma sao ani je gotna rok no abo se hingkai ani je followers rok je ani subscriber nai tongnai rok no belai belai kheno hambai belai belai kheno hambai।